害怕影响到你。Hai, welcome to Labaik Bongca. Cerita ini dimulai dengan Xiami, seorang cewek yang berhasil masuk ke SMA bergengsi dengan perjuangan yang super sulit. Di sekolah itu dia ketemu sama Ruoshi, seorang cowok yang ceria dan berani. Ruoshi punya sifat yang gampang bergaul, sedangkan Xiami punya sifat yang sedikit introvert. Perlahan-lahan kehadiran Ruoshi ini bikin Xiami semakin nyaman dan mereka pun semakin dekat. Lama-lama hubungan mereka menjadi saling suka. Xiami itu tipe yang super perhatian kepada Ruoshi. Suatu ketika Ruoshi ini lagi main basket dan dia cedera karena lawannya. Xiami tanpa pikir panjang langsung merawat kakinya, mengolesi obat merah, membalut kakinya yang cedera dan memastikan kalau Ruoshi ini dalam kondisi yang lebih baik. Dan ini bikin Ruoshi sangat tersentuh dengan perhatian Xiami. Dia nggak pernah menyangka kalau ada orang yang peduli sebanyak itu sama dia. Nah, tapi mereka harus berpisah setelah lulus SMA. Dan kini Xiami dan Ruoshi sudah menjalani hidup masing-masing dengan pekerjaan mereka. Meskipun jarak memisahkan, keduanya nggak pernah benar-benar lupa satu sama lain. Suatu hari takdir mempertemukan mereka lagi. Tiba-tiba Xiami melihat Ruoshi yang sedang tergeletak lemas di rumahnya dengan tubuh menggigil hebat. Awalnya Xiami ini pikir kalau Ruoshi ini cuma bercanda karena sikapnya yang memang sering kali suka bermain-main. Tapi setelah melihat kondisi Ruoshi yang semakin parah, Xiami langsung panik. Ternyata Ruoshi sedang demam tinggi bahkan sampai pingsan. Xiami yang dulu selalu peduli dan gak bisa tinggal diam kalau ada orang yang sakit langsung merasa cemas. Hari itu Xiami merawat Ruoshi dengan penuh perhatian. Dia memberi obat, memastikan Ruoshi cukup istirahat dan selalu ada di sampingnya. Ruoshi yang terbaring lemah merasa kagum dengan perhatian Xiami karena rasanya seperti deja vu. Selama masa pemulihan mereka berbicara banyak hal, banyak kenangan ketika SMA yang teringat lagi. Dan mereka pun mulai membuka perasaan satu sama lain yang mungkin dulu sempat terpendam.